10,000 can feed Jamaican people and lock up di whole island. Everybody lock down a dem house and nobody nuh waan talk because dem a unu friend. Mi nuh waan no friend and mi nuh waan nothing from unu. Mi waan free di people. Welcome back, viewers and subscribers. Wah gwaan? Bless up, bless up first and foremost. A hold on deh wid di latest updates and mix up and mix down. And wi a go talk bout weh di description a di video seh. So subscribe. Alright, peeps, so mek wi kick it off like dis now. Shaneil Muir, Spice and Jada Kingdom link up one time. Yuh see mi? As unu can see, a dem dat inna di picture if unu a look good too. Yuh see mi? Dem never did get fi tek no good picture due to how di moment did just, a just a full enjoyment ting, yuh see mi? Cause dem a laugh, dem nuh tek no picture, most a dem blurry, but end a di day, wi can at least seh di place open back, mek so much greetings and performances a gwaan, cause Spice shell down somewhere dat day, yuh know, mi a tell yuh, yuh know, over deh shell down, yuh know, peeps, yuh see mi? But di moral a di story still, mi just love fi see it, yuh see mi? Di love weh dem have fi dem each other. A so di ting fi go. A so di music industry fi set. It nuh get no better than dat. Yuh see mi, peeps? Weh yuh think? Comment down below if a so di female dem fi a live. But anyways, see Buju have some firm message fi di people dem. Mek unu hear dat. Good morning, Jamaica, and good morning to di world. All di while mi tell unu seh, today fi mi, tomorrow fi unu, unu laugh. Fi everyone weh mi see a post out deh and a gwaan like seh unu a ridicule unu fellow Jamaican when dem a talk out fi unu and a talk out fi all a who out deh weh cyaan talk fi demself, because enough unu lock up behind closed door, and because unu so rich and some a unu have so much nice friends, unu know how unu feel inside, but unu cyaan seh it because unu don't want to offend anybody. Wi don't haffi offend anybody. Wi can tell it to yuh like it is. Bridges of the Disaster Risk Management Act, 10,000 or 30 days in prison. Di government a Jamaica only go 10,000 one time. And him seh if unu breach di Disaster Management Act, him a go fine fi $10,000 or 30 days in prison. That is oppression and tyranny. Resisting arrest, 2,000 or 10 days in prison. Oppression and tyranny. I don't think di law enforcement a Jamaica a Jamaican people friend. Unu a wi citizen, unu a wi own bredda, unu a wi own uncle, unu a wi own father, and unu tek dis job fi protect and serve Jamaica, but unu a protect and serve politician and political interests. Right? When since wi cannot speak out against di way wi feel without risk of yuh pressuring wi? Now, di Jamaican Constitution does not allow di government of Jamaica to use di office of di Prime Minister or any other office to oppress and pressure any citizen. Any citizen at all. Yuh Jamaicans better wake up before dem come kick off unu door one one and do like weh yuh see dem a do all over di place. Mek mi continue. So what kind of idiot? Indecent language, 1,000 or 10 days in prison. And dem come again and seh additional fine of 10,000 or 10 days in prison fi assaulting police officer. But mi notice a trend. Mi notice everybody who come out inna Jamaica and vent di way dem feel, either di Jamaican populace come down pon dem like wi supposed to be sheep. Wi supposed to, so if di Prime Minister and everybody seh wi must go nyam shit, wi supposed to go up deh and line up and eat it. Hold on, people. Hold on. Put on your thinking caps. And nuh all a wi a fool, yuh know. Not because yuh go UN, yuh go to some place mek yuh smarter than wi, yuh know. No guy cyaan tell yuh how fi live. And nuh come wid no bag a bullshit like unu think seh all a wi a fool. Memba, a wi vote unu in. Unu supposed to run di country fi wi. Don't gwaan like unu waan switch it pon wi, cause unu been switch it pon Jamaican people dem, yuh know. And have di people dem thinking dat dem work for politician. No! Politicians work for di country as fiduciaries of this great corporation to ensure that they do the job of the office that they are elected to do. Do not use the office of the Prime Minister or the office of whichever politician it is to pressure the citizens. You are creating tyranny. You are tyrannical. And unu a thief too. Cause nuff money unu a get and unu don't give Jamaican people nothing. Yuh think di 10,000 can feed Jamaican people and lock up di whole island? Everybody lock down a dem house and nobody nuh waan talk because dem a unu friend. Mi nuh waan no friend and mi nuh waan nothing from unu. Mi waan free di people and mek di people dem live and stop dis tyranny weh unu dealing wid. Unu pushing Jamaica people to di brink. And nobody don't want to tell dem because dem fraid a unu. Why? Because a unu have di death squad dem round yah. Wi nuh fraid fi dead, unu been killing us, unu murder wi, unu torture wi, and unu rob wi. So what more unu can do to wi? Now unu a lock wi down and try mek wi extinct. It's crazy. Free di people dem, man, and use some common sense, I mean, and stop being so damn reactive. Everybody just reactive. Why? A unu a tell people bout shot and none a unu nah tek no shot. A unu a try fool bout yah. Hear wah a go gwaan. We waan see unu tek weh unu a try give my people dem fi tek. Because when di people a Jamaica start dead, unu cyaan tell we nothing, yuh know. If unu cyaan tell we nothing when Jamaican people start dead, think bout dat. Wake up, people, wake up. And as simple as di man might mek it sound, a di truth. Nuff people a think bout dem something yah, but dem nah go seh it. Some people fraid. Yuh see mi? So di dawg a seh something weh all we can do a just listen and acknowledge and give him dat strength deh weh him need. Yeah man, people, but besides dat, Twin Man himself get married, guys, yuh see mi? It's a good look. Di wedding was a success, yuh know, yuh see mi? Mi neva sure at first if dem married, but mi mek sure mi go, yuh see mi, research couple a da tings. So mi see him post a picture wid she inna a gown and him see it yah. And di dawg seh, "Until death do us apart," so unu know weh dat mean. Yuh see mi? It look good. End a di day still, yuh see mi? Find a next picture wid dem inna matching outfit, and people nuh normally do dem ting deh. It haffi serious, yuh see mi? When mi seh serious, mi mean serious, yuh see it? Yeah. See like how di dawg a twin and him wid beat matching suit. See man soulmate deh. Rose miss out di cake, star. If yuh nuh diss di man, yuh coulda have some free cake fi go and munch pon and know seh rough. Or even be di flower girl, but Jah know, Rose. A so it go when yuh burn yuh bridge. A it, man, people, so di same girl weh claim seh Masicka eat har front send mi a text seh how she wish mi fi tek down di video, so mi a mek she know seh, yo, a she mek har mistake. Yuh see mi? A neva no mistake weh mi mek, but di only ting mi can do a tell di people dem weh yuh a seh. And she seh a neva Masicka she a talk. A just di people dem read wrong and mek dat big mistake deh. Yuh see mi? So, as far as mi see it still, guys, she fear fi har life. It kinda inna a threaten moment, so she really kinda, yuh see mi, waan fi tek har face off a di media dat way deh. But Jah Jah, all mi can seh was fi har mistake inna weh she do. End a di day still, dem haffi be more careful wid weh dem a do. But yuh see mi, mi hope dem work it out, 'cause nobody cyaan do nothing, mi friend. A mi a tell yuh, yuh see mi. We cannot speak out against the way we feel without risk of you pressuring we. Now, the Jamaican Constitution does not allow the government of Jamaica to use the office of the Prime Minister or any other office to oppress and pressure any citizen. Any citizen at all. You Jamaicans better wake up before dem come kick off unu door one one and do like weh yuh see dem a do all over the place. Mek mi continue. Yuh what kind of idiot? Indecent language. 1,000 or 10 day in prison. And dem come again and seh additional fine of 10,000 or 10 day in prison fi assaulting police officer. But mi notice a trend. Mi notice everybody who come out inna Jamaica and vent the way dem feel, either the Jamaican populace come down pon dem like we supposed to be sheep. We supposed to, so if the Prime Minister and everybody seh we must go nyam shit, we supposed to go up there and line up and eat it. Hold on, people. Hold on. Put on your thinking caps. And nuh all a we a fool, yuh know. Not because yuh go U and yuh go to some place mek yuh smarter than we, yuh know. No guy cyaan tell yuh how fi live. And nuh come wid no bag a bullshit like yuh think seh all a we a fool. Memba, a we vote unu in. Unu supposed to run the country fi we. Don't gwaan like unu waan switch it pon we, 'cause unu been switch it pon Jamaican people dem, yuh know. And have the people dem thinking that dem work for politician. No! Politicians work for the country as fiduciaries of this great corporation to ensure that they do the job of the office that they are elected to do.